Шыв башнисемпе скважинӑсене юсама муниципалитетсене республика бюджетӗнчен 200 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Укҫа тивӗҫекенсене конкурс ирттерсе палӑртнӑ. Ялсене шывпа тивӗҫтерес ыйту нумай ҫӗрте ҫивӗч тӑрать. 78-мӗш ҫулсенчех лартнӑ шыв башнисене тахҫанах тӗпрен юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Кӑҫал строительство министерстви конкурс ирттернӗ, унта 20 муниципалитет 273 заявка тӑратнӑ. Комисси башньӑсемпе скважинӑсем мӗн чухлӗ процент юхӑннине муниципалитет харпӑрлӑхӗнче пулнине шута илнӗ. Ҫавӑн пекех шывпа тивӗҫтерекен тытӑма пӑхса тӑракан организаци пулмалла. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх пурӗ 217 проект валли укҫа уйӑрӗҫ. Ҫак проектсене пурнӑҫлама муниципалитетсене эпир укҫа куҫарса паратпӑр. Вӗсем вара конкурс урлӑ каллех подрядчиксем суйласа илеҫ. Пӗтӗм ӗҫсене муниципалитетсем ноябрь уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗтерме палӑртаҫҫӗ.